Saludo cordial. Sean bienvenidos a este bloque de noticias de CNC Plus, la plataforma informativa que integra a Colombia. Mi nombre es Magali Restrepo y les presentaré las principales noticias de las regiones del país para este miércoles 10 de diciembre de 2025. Diferentes autoridades coordinaron un operativo para capturar a 11 integrantes de una banda delincuencial dedicada al hurto de carros y motos. Los detenidos exigían dineros a sus víctimas a cambio de devolver los vehículos. Informa CNC Pasto. En Ipiales, el Gaula de la Policía Nacional dio un golpe determinante contra las redes criminales que venían afectando la tranquilidad de la región. Una intervención coordinada permitió ubicar y procesar a 16 personas señaladas de integrar estructuras dedicadas al hurto, la extorsión y la exigencia de dinero a cambio de devolver vehículos robados. 16 ciudadanos procesados en una sola intervención. A 11 de estas personas se les materializó orden de captura e imputación de cargos y asimismo se notificó con orden de captura a 5 personas más, quienes ya se encontraban privadas de la libertad por otros delitos. Es el resultado de 13 diligencias de allanamiento y registro realizadas en Ipiales por el Gaula de la Policía, el CTI y el Gaula Militar. Entre los detenidos se encuentran personas reconocidas por delitos de alto impacto como concierto para delinquir agravado, extorsión agravada, secuestro simple, hurto calificado y agravado, porte ilegal de armas de fuego y utilización ilegal de uniformes e insignias. Cabe indicar que entre los procesados hay individuos señalados de integrar estructuras dedicadas a hurtos de alto valor, especialmente al hurto de vehículos y motocicletas, los cuales posteriormente eran utilizados para extorsionar a las víctimas. En los procedimientos fueron incautados 2 equipos portátiles, 17 celulares, 2 armas de fuego tipo revólver calibre 38, una pistola traumática, 3 cartuchos, motocicletas, un automóvil, 30 millones de pesos en efectivo y un DVR, elementos fundamentales para avanzar en las investigaciones. Las autoridades confirmaron que los capturados presentaban múltiples registros en el sistema penal oral acusatorio por delitos como hurto, extorsión y porte ilegal de armas. Todos fueron cobijados con medida de aseguramiento en centro carcelario. Los capturados presentan diferentes registros en el sistema penal oral acusatorio por diferentes delitos. Lo importante resaltar es que estas personas fueron cobijadas con medida de aseguramiento en centro carcelario. Ese resultado afecta directamente a las estructuras criminales que delinquen en Ipiales y fortalece las acciones que se vienen desarrollando para proteger la seguridad de la ciudadanía. Emilia Narváez, secretaria de Tránsito de Pasto, anunció que este año hubo un incremento de accidentes de tránsito y personas fallecidas en siniestros viales en esta ciudad, en comparación con el mismo periodo del año anterior. Informa CNC Pasto. La accidentalidad en Pasto prende las alarmas. Según la Secretaría de Tránsito, en lo corrido de 2025 ya se registran 52 fallecidos por siniestros viales, cifra que supera los 47 casos reportados durante todo el 2024. Que fueron 47 por todo el año. Esto nos genera una gran alerta teniendo en cuenta que estamos todavía a inicio del mes de diciembre, donde por la cantidad de eventos tenemos más riesgos a que puedan suceder. Por esto ese es un llamado a la ciudadanía, generar comportamientos responsables. Aquí la responsabilidad no es solamente la autoridad de tránsito en generar controles, sino de cada quien en el autocuidado y en respetar la vida de los demás. Durante los últimos días, 2 motociclistas murieron en la vía nacional, uno en el sector de Catambuco y otro en la vía oriente. Pues la cantidad de eventos que se realizan en la ciudad, la afluencia de vehículos genera un alto riesgo. Y eso pues corresponde a la Secretaría, desde la Administración Municipal, adelantar operativos contundentes y efectivos. Muchas veces nos critican por el hacer, pero también por el no hacer. Pero en este ejercicio estamos comprometidos todos en generar operativos efectivos en el tema. En la noche fortalecimos la parte operativa nocturna, cumplimos desde atención las 24 horas del día, con el propósito precisamente de generar ese nivel de confianza y seguridad en la ciudad. Frente al funcionamiento de las cámaras de fotodetección, la Secretaría anunció que la segunda cámara entrará en operación antes de finalizar el año, una vez concluya el proceso de sensibilización a la ciudadanía. Sí, esperamos que en la próxima semana terminemos el proceso de sensibilización. Yo creo que al próximo fin de semana iniciaríamos ya con la operación de la segunda cámara. O sea, ¿entraría en este año? Sí, en este año la idea es ya entrar en operación con la segunda cámara. Con miras a la llegada masiva de viajeros en diciembre, la Secretaría trabaja en articulación con los equipos de movilidad y semaforización para atender los puntos críticos de la ciudad. Sin embargo, el vandalismo a los semáforos dificulta esa tarea. Que buscamos es articularnos en conjunto desde movilidad, el tema de semaforización, que este fin de semana
hemos tenido varios inconvenientes por la afectación al sistema, los daños de la gente hacia estos sistemas es complejo, también en el tema de operación. Lo mismo en la parte operativa, estamos fortaleciendo la planeación con el fin de llegar a esos puntos más álgidos dentro de la movilidad para lograr así pues que visitantes y propios tengan una ciudad posible y evitemos menos trancones. Las autoridades esperan que con estas medidas y el apoyo ciudadano, diciembre cierre con una reducción en los siniestros y se proteja la vida de propios y visitantes. La policía y el ejército capturaron a 2 integrantes del Clan del Golfo en la ciudad de Valledupar. En el operativo fue dado de baja otro sujeto identificado como alias El Menor. Además, se incautaron armas de fuego y material de intendencia. Informa CNC Valledupar. La policía y el Ejército Nacional realizaron un operativo en zona rural de Valledupar contra la subestructura del Clan del Golfo, logrando capturar a 2 personas, incautar armas de fuego y municiones y abatir a un integrante de la banda. Tropas de la 10ª Brigada del Ejército Nacional, en coordinación con la Fiscalía General de la Nación, con nuestra Policía Metropolitana de Valledupar, con el apoyo de aeronaves de la Fuerza Aérea Colombiana, se da este gran resultado, en donde es abatido en combate un sujeto perteneciente al Clan del Golfo. Son capturados otros 2 sujetos, uno de ellos herido en el combate. Hay la incautación de material de guerra, entre ellos 2 fusiles, escopetas, gran cantidad de municiones, material de intendencia perteneciente a esta estructura. Este golpe que se ha dado el día de hoy tiene un impacto en la seguridad de la ciudad. Se venían cometiendo algunos homicidios y esto impacta la estructura, el liderazgo de esta organización. Los capturados serán puestos a disposición de las autoridades competentes en coordinación con la Fiscalía Local número 35. Deberán responder por los delitos de fabricación, porte y tráfico de armas de fuego, al igual que el uso de prendas privativas exclusivas de las fuerzas militares. ¿De quién se trata, coronel, y qué delitos se les imputan o tiene relación? Así es, el capturado Luis Carlos Murillo Valderrama y Wilfran Rafael Riveras. Estas 2 personas también presentan delitos antecedentes por violencia contra servidor público y violencia intrafamiliar. Son armas de largo alcance, inclusive tenían elementos de comunicaciones de alta tecnología para poderse comunicar en un área que es de difícil acceso en el... En los últimos días se han presentado diferentes bloqueos por protestas en el sector de la Vía al Mar en Buenaventura. Emiliano Muñoz, presidente de la Agremiación de Comerciantes, anunció que la situación ya empezó a afectar económicamente a algunos gremios. Informa CNC Buenaventura. Emiliano Muñoz, presidente de la Agrupación de Comerciantes de Buenaventura, se pronunció frente a los recientes y constantes cierres y bloqueos registrados en la Vía al Mar, señalando que este tipo de acciones generan un impacto profundo y negativo en la economía del distrito, especialmente en esta temporada decembrina, que es una de las más importantes para el comercio local. Muñoz explicó que cada bloqueo provoca retrasos en la llegada de mercancías, pérdidas económicas significativas y un ambiente de incertidumbre que afecta directamente a los empresarios y a los consumidores. La disminución en el flujo de visitantes y compradores, dijo, se traduce en menores ventas y en una afectación evidente para cientos de familias que dependen de la actividad comercial. 2 veces, 2 intentos de cierre en una semana, muy difícil, la semana anterior y arrancando esta, o sea que todo esto afecta. Y aquí decimos algo, no afecta solamente la economía local, o sea el comercio local, afecta la economía internacional, porque aquí tenemos los puertos, donde entonces también afecta y donde sabemos que de aquí es donde sale toda la mercancía hacia el resto del país para esta temporada de diciembre. Entonces también tenemos que mirar que es que afectamos no solamente a Buenaventura, sino a todo el resto del país. El líder gremial hizo un llamado respetuoso a las comunidades que adelantan protestas para que busquen formas de manifestarse sin perjudicar la movilidad, el comercio y el desarrollo económico de Buenaventura. Indicó que entiende la importancia de expresar inconformidades, pero insistió en que los bloqueos a las vías principales terminan golpeando a toda la ciudad.
Llamado aquí es de verdad, de corazón, a todas las comunidades, a las entidades, a las personas que quieren tomar vías de hecho, que no lo hagan. O sea, de esa manera, porque es que sabemos que todo el mundo tenemos derecho a reclamar, tenemos derecho a nuestra protesta, pero pacífica, pero también tenemos que saber dónde y cuándo se hacen las propuestas, las reclamaciones, porque no podemos nosotros, algo muy coloquial, nosotros mismos pegarnos un tiro en el pie viendo que nos estamos afectando a nosotros mismos. Al cerrar una vía afectamos a toda la comunidad bonaerense, que también tenemos muchos de los mismos problemas a los cuales ellos se aquejan. Finalmente, Muñoz pidió a las autoridades avanzar en espacios de diálogo con las comunidades y trabajar en soluciones que permitan atender sus necesidades, al tiempo que se garantiza el funcionamiento normal del comercio y la protección del empleo en el distrito. A continuación, nuestro canal aliado CNC Buenaventura nos presenta algunos de los hechos judiciales ocurridos recientemente en la ciudad. La Fiscalía General de la Nación logró que un juez de control de garantías impusiera medidas de aseguramiento en centro carcelario a Samir Vidal Murillo y John Alexander Montaño Pinillo, presuntos responsables de los delitos de extorsión agravada y lesiones personales en hechos ocurridos en Buenaventura. De acuerdo con las investigaciones, entre enero y agosto de 2025, los procesados habrían intimidado al propietario de un establecimiento comercial del barrio Rockefeller, al parecer exigiéndole sumas de dinero para permitirle trabajar con seguridad y sin atentar contra su vida o la de su familia. El último hecho registrado ocurrió el 21 de agosto cuando la víctima habría sido golpeada en la cabeza y en uno de sus brazos. Gracias a la intervención de la comunidad, el hombre fue auxiliado y trasladado a un centro asistencial donde recibió atención médica especializada. Los dos señalados fueron capturados por unidades del Gaula Militar y el Gaula de la Policía Nacional en una vía del barrio San José, donde presuntamente seguían intimidando al comerciante. En las audiencias concentradas, los imputados no aceptaron los cargos, no obstante, el juez ordenó su reclusión mientras avanza el proceso judicial. Un juez condenó a 18 años y 5 meses de cárcel a Steven Riascos Hernández, responsable de agredir y abusar sexualmente a una mujer de 20 años en hechos ocurridos el pasado 3 de agosto en el corregimiento de Cisneros, en Buenaventura. De acuerdo con la información conocida, el ataque quedó registrado en cámaras de seguridad. La joven había pedido ayuda para regresar a su vivienda y Riascos Hernández se ofreció a llevarla, con la excusa de que no había vehículos disponibles. La condujo hasta una habitación de un hostal, donde la golpeó brutalmente, la arrastró por el suelo y la atacó sexualmente hasta dejarla inconsciente. Tras recuperar el conocimiento, la víctima logró salir del lugar y recibió ayuda. Más tarde, se trasladó hasta la ciudad de Cali, donde recibió atención médica especializada. Riascos Hernández, de 25 años, se presentó voluntariamente ante la Fiscalía en Tuluá el 12 de agosto, momento en el que fue capturado por unidades del CTI de la Policía Nacional. Desde entonces, permanecía detenido y ahora la sentencia quedó en firme. Esta condena representa un paso más en la lucha por la protección y la justicia para las mujeres víctimas de violencia en el distrito. En el marco de las operaciones que adelanta la Armada de Colombia contra el crimen transnacional del narcotráfico, una unidad de la estación de guardacosta de Buenaventura interceptó una embarcación que transportaba marihuana, tripulada por 2 sujetos de nacionalidad colombiana. Gracias a información suministrada por Inteligencia Naval, una unidad de la estación de guardacosta de Buenaventura detectó una embarcación que se desplazaba de manera sospechosa por aguas del Pacífico Norte. Los marinos de Colombia procedieron con la interdicción de la motonave, hallando en su interior 24 bultos con características de sustancias ilícitas, así como equipos de comunicación y canecas de combustible. Los 2 sujetos capturados de 37 y 26 años, junto con el material incautado, fueron trasladados hasta las instalaciones de la institución naval. Allí, funcionarios del Cuerpo Técnico de Investigación CTI realizaron la prueba de identificación preliminar homologada PIPH, determinando que los bultos contenían marihuana. Posteriormente, los 2 sujetos capturados y el material incautado fueron trasladados hasta Puerto Seguro, donde funcionarios del CTI de la Fiscalía General de la Nación realizaron las pruebas pertinentes, determinando que los bultos contenían un total aproximado de 760 kilogramos de marihuana.
El personal y material fueron puestos a disposición de las autoridades competentes, adelantar los trámites legales correspondientes. Con este resultado, la institución naval evitó el ingreso de más de $4 millones a las finanzas de los traficantes, así como la comercialización de más de 126.000 dosis de estupefacientes en las calles del mundo. La Gobernación del Valle del Cauca hizo un llamado a las alcaldías del departamento para que refuercen los controles y las medidas contra la pólvora. Solamente el fin de semana de velitas se reportaron 16 personas quemadas. Informa CNC Buga. Pese a las restricciones vigentes, 16 personas resultaron lesionadas solo durante el fin de semana de velitas. Las autoridades departamentales insisten en que los municipios deben reforzar los controles, pero también recuerdan que la responsabilidad no recae únicamente en los decretos. El autocuidado y la decisión individual sigue siendo determinante para evitar nuevos casos. La Gobernación del Valle del Cauca ha emitido el decreto 1830 que imparte instrucciones a los alcaldes sobre el manejo de la pólvora en cada uno de sus municipios, pero más allá de los decretos y de las medidas es que cada ciudadano sea consciente y responsable, que no le puede entregar pólvora a los niños y que no queremos ni niños, ni adolescentes, ni jóvenes, ni ningún ciudadano quemado por pólvora. La preocupación aumenta debido a que el Observatorio de Salud registra 27 lesionados en 10 municipios, entre ellos 9 menores de edad. La mayoría de incidentes se relaciona con manipulación inadecuada de pólvora en espacios públicos, lo que refleja que, además de las normas, se requiere un cambio cultural y una presencia más efectiva de las autoridades en los territorios. La pólvora mata, la pólvora genera incapacidades, discapacidades además. Entonces queremos que no haya ningún tipo de quemado con pólvora. A los papás, a los niños no se les puede dar pólvora, por supuesto a los adultos tampoco. Solamente lo manipulan quienes son expertos. Aunque existe un decreto departamental y sanciones contempladas en el Código de Policía, su aplicación continua sigue siendo desigual en los municipios. En varios casos, las medidas permanecen en el papel, sin operativos consistentes ni control real durante las celebraciones, lo que facilita que la pólvora siga circulando sin mayor restricción. No solamente los llamados de atención por los decretos, sino que también la ley 1801 establece en el Código de Policía sanciones monetarias a quienes puedan infringir las normas que se han determinado por parte de la gobernación y los alcaldes en el manejo y la manipulación de la pólvora. Pese a los llamados oficiales y los decretos vigentes, las cifras muestran que la prevención depende tanto de la capacidad institucional como del autocuidado de cada familia. En un mes donde la celebración suele mezclarse con la imprudencia, el desafío es que la protección de la vida no quede reducida a un documento, sino que se traduzca en acciones reales en calles, barrios y hogares del departamento. El Ministerio de las TIC lanzó el canal de WhatsApp Cero Bullying, el cual se orienta a la comunidad sobre el manejo de acoso y las rutas de atención que hay para atender a las víctimas. Informa CNC Buga. El Ministerio TIC presentó Cero Bullying, un canal de WhatsApp creado para acompañar a las familias y brindar información clara sobre cómo enfrentar riesgos digitales como el acoso, el grooming y el ciberbullying. La herramienta hace parte del programa Ciberpaz y está dirigida especialmente a quienes acompañan a niños, niñas y adolescentes en su vida digital. Buscamos que con este canal la ciudadanía se pueda sentir más cercana, buscamos que allí nosotros podamos entregar información de rutas donde pueden denunciar, podamos entregar información pedagógica, porque desde el Ministerio TIC es nuestra responsabilidad sensibilizar en el uso responsable y seguro del uso de tecnologías de la información y las comunicaciones a través de nuestro programa Ciberpaz. A través de contenido diario, guías prácticas y alertas sobre comportamientos sospechosos en redes sociales, videojuegos y plataformas educativas, el canal busca convertirse en un espacio de apoyo para reconocer señales tempranas, activar rutas de atención y promover entornos digitales más seguros. La iniciativa cobra relevancia ante el aumento de casos de acoso escolar digital y otros delitos asociados. Solo entre el año 2020 y 2024, el Ministerio de Educación registró más de 11.000 reportes de bullying, de los cuales más de 1.300 ocurrieron en plataformas digitales. El grooming también sigue en aumento, con más de 700 denuncias en lo corrido del año.
Nosotros allí tendremos la divulgación de información donde pueden acceder a esta ruta, donde pueden acceder a solicitar nuestras charlas con 35 talleristas que trabajan en los territorios, que han ido a las instituciones, que han caminado los 32 departamentos y que están haciendo divulgación de este buen uso y responsabilidad de las tecnologías de la información. Además del acoso, las autoridades insisten en estar alerta frente a estafas y fraudes que circulan en redes sociales, como links falsos, mensajes que anuncian premios inexistentes o supuestas ofertas. Esto no solamente para el ciberacoso, sino también para prevenir algo, y en esta época aprovecho acá, esta época de diciembre, donde las ofertas, los regalos, donde todo esto se nos convierte, los pedidos por redes sociales, se nos convierte también en una vulneración que hay de estafas, porque esto también es un delito que vemos en redes sociales y lo promulgamos porque las personas mayores también hacen uso de celulares, a veces ingresan a links, allí roban sus datos, entonces es hacer un llamado también en la ciudadanía a tener cuidado cuando reciban un mensaje de texto que se ganaron 5 o 10 millones de pesos, que ingrese al siguiente link. No lo hagan si no tienen la certeza de que es una información veraz, que es una información que ustedes pueden tener la seguridad de que es confiable, porque allí pueden robar sus datos, y allí es donde se comete el delito de la suplantación. Entonces ese también es un canal que les permitirá recibir esa información pedagógica, cómo identificar que un link no es seguro cuando se ingresa allí, cómo identificar que no se ganaron el premio, sino acceder a que les roben sus datos. Con esta estrategia, el Ministerio TIC busca fortalecer la educación digital y brindar herramientas prácticas que permitan a las familias navegar con mayor seguridad en Internet. El Grupo Anticontrabando del Valle del Cauca presentó el balance de los resultados obtenidos entre enero y noviembre de este año. En ese periodo se incautaron cigarrillos y licor por valor de más de 800 millones de pesos. Informa CNC Tuluá. El Grupo Anticontrabando de la Gobernación del Valle del Cauca presentó el balance de resultados en la lucha contra el contrabando de licores y cigarrillos en el departamento, con una incautación superior a 809 millones de pesos en mercancía ilegal. El informe fue entregado durante el tercer Comité Interinstitucional Anticontrabando, realizado en Cali, donde se consolidaron las cifras correspondientes al periodo entre enero y noviembre de 2025. De acuerdo con el reporte oficial, fueron decomisadas más de 9.500 unidades de licor y más de 178.000 unidades de cigarrillos. La gerente de la Unidad de Rentas del Valle del Cauca, Marta Isabel Ramírez, señaló que los operativos buscan fortalecer la vigilancia sobre la legalidad del expendio de estos productos, con impacto en el orden público, la salubridad y la protección de los ingresos del departamento. Durante el comité, alcaldes y secretarios de gobierno destacaron la articulación institucional para enfrentar estas economías ilícitas. Andrés Felipe Sepúlveda, secretario de Gobierno, Seguridad y Convivencia de Cartago, resaltó la importancia del trabajo conjunto para mitigar los riesgos asociados a este delito. Por su parte, el alcalde de Calima, El Darién, Alejandro Cadavid, anunció que en su municipio se reforzarán los controles durante la temporada de diciembre. Según el balance oficial, se realizaron 383 procedimientos de aprehensión de mercancía y 258 cierres de establecimientos, como parte de la estrategia para proteger las rentas departamentales que se destinan a inversión en salud, educación, deporte y programas sociales. En la vía entre Florida y Pradera Valle del Cauca fue capturado un sujeto que había acabado de robar a los pasajeros de un bus de servicio público. Tras su detención fueron recuperados 5 celulares hurtados. Informa CNC Tuluá. Un hombre fue capturado en la vía que comunica a los municipios de Florida y Pradera, luego de ser señalado como presunto responsable del asalto a varios pasajeros de un bus intermunicipal. La acción se desarrolló en el marco de operativos conjuntos realizados por unidades de la Policía Nacional y el Ejército Nacional, tras la denuncia inmediata de las víctimas. En el desarrollo de la estrategia Corredores Seguros que se viene adelantando en el Valle del Cauca, se logra la captura de un hombre quien, al parecer, momentos antes había hurtado a varias personas en un bus intermunicipal entre la vía Florida-Pradera.
Estas personas se dirigen rápidamente a denunciar y en la reacción que hace la Policía Nacional en conjunto con el Ejército, se da la captura de este sujeto con un arma de fuego y 5 celulares, de los cuales había hurtado a los ciudadanos que se movilizaban en este bus intermunicipal. Informamos a la ciudadanía que se acerque a la estación de policía con el fin de ampliar las denuncias y poder ser objeto del regreso de estos elementos. Asimismo, informar rápidamente para que la Policía Nacional y el Ejército Nacional puedan darle una respuesta efectiva a estos hechos delictivos. Durante el procedimiento, las autoridades hallaron en poder del individuo un arma de fuego y 5 teléfonos celulares, los cuales corresponderían a los elementos hurtados a los ocupantes del vehículo de servicio público. El capturado fue puesto a disposición de la autoridad competente, mientras que los elementos incautados quedaron bajo cadena de custodia. La policía invitó a las personas afectadas por este hecho a acercarse a las instalaciones de la estación de policía para ampliar sus denuncias y adelantar el proceso de identificación y recuperación de los elementos. La policía del Quindío ubicó y capturó en Armenia a un sujeto de 35 años de edad involucrado en un homicidio de 3 personas en la ciudad de Popayán. Durante este atentado ocurrido en septiembre, también hubo 3 heridos, informa Survisión Noticias. En desarrollo de acciones de prevención y control, la policía del Quindío logró la captura de un hombre de 35 años de edad, quien era requerido mediante orden judicial por el delito de homicidio agravado. En el marco del Plan Navidad y los diferentes planes que venimos desarrollando en todo el departamento del Quindío, nuestros policías en Puerto Espejo han logrado una muy importante captura. Un hombre de 35 años de edad señalado de haber participado en el homicidio de por lo menos 3 personas en un hecho de sangre lamentable que sucedió en Popayán el pasado mes de septiembre. La detención se efectuó en la manzana N del barrio Manantiales, en Armenia. Uniformados requirieron a un ciudadano que se desplazaba en una motocicleta y tras realizar el registro de identificación y consulta de antecedentes, hallaron un reporte positivo emanado por el Juzgado Promiscuo Municipal de Puracé, Cauca. Allí inicialmente fueron lesionadas con arma de fuego 6 personas, 3 de ellas murieron y este ciudadano estaba aquí en el Quindío pretendiendo salir del país, por lo cual también Interpol había expedido circular azul para buscarlo en diferentes partes del mundo. Hoy lo hemos capturado aquí en el Quindío y ha sido dejado a disposición de la Fiscalía General de la Nación para que responda por estos delitos. El hombre fue notificado de su orden de captura y dejado a disposición de la autoridad solicitante para dar continuidad al proceso judicial en su contra. Gracias por estar conectados con CNC Plus. Recuerde que este noticiero es en colaboración con nuestros canales aliados. Nos vemos en una próxima edición con las principales noticias de Colombia. Hasta pronto.